Саха народнай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов «Сүрэх тэбэрин тухары» романа суруйааччы бэйэтин айар үлэтигэр эрэ буолбакка, бүтүн саха литературатыгар сонун көстүү буолбута уонна саха литературатын чуолаан прозатын сайдыытыгар олугун уурсубута. Биһиги бастаан бу роман суруллуутун историятын туһунан кэпсэтиэххэйиҥ. Ол курдук, суруйааччы кэргэнэ Мария Егоровна Данилова ахтарынан, бу романын автор өссө студеннуу сылдьан, пединститутка үөрэнэ сылдьан саҕалаабыт эбит. Суруйбут кэмнэрэ 1905, 51, 1962, 66 сыллар. Кэнники кэмҥэ суруйуутун кини Переделкина, Гагра диэн суруйааччылар айар дьиэлэригэр соҕуруу сынньана сылдьан суруйталаабыт. Уонна онтукатын бу Хотугу сулус сурунаалга бэчээттэтэ ыытар эбит. Холобур, 1963 сыллаахха Хотугу сулус сурунаал 6 000 эрэ экземплярдаах эбит буоллаҕына, бу роман бэчээттэниэҕиттэн ыла, главалара бэчээттэниэҕиттэн ыла хүрбэ тыһыынча экземплярга тиийэ улааппыт. Ол тугу этэрий диэн. Ол эбэтэр ааҕааччылар бу романы ааҕар инниттэн сурунаалы суруттарбыттар. 6 тыһыынчаттан хүрбэ тыһыынча экземплярга тиийэ улааппыт. Онтон роман бэчээтинэн тахсыбытын кэнниттэн сахалыы тахсыбытын кэнниттэн биллэн турар улахан саха культурнай общественнай олоҕор этэргэ дылы өрө көтөҕүллүү буолбута. Нууччалыы тылбаасынан тахсыбытын кэнниттэн эмиэ Россия араас муннуктарыттан суруктар кэлэллэр эбит Софрон Петрович Даниловка. Эн биһиги оскуолабытын, эн биһиги коллективпытын ойуулаабыт курдуккун диэн. Ол эбэтэр автор манна советскай гражданин обраһын толору Аласовынан биэрбитин биһиги билити көрөбүт. Суруйааччы айымньытын саҕалыырыгар аан бастаан геройдарын дьылҕатын хайдах дьылҕалара хайдах буолуон, эбэтэр сюжетин хайдах сайыннарын эрдэттэн былааннаабатах эбит. Ол туһунан суруйан турардаах. Ону таһынан бу Арыылаах орто оскуолатын коллективын олоҕун нөҥүө бүтүн норуотун олоҕун көрдөрүөн баҕарбыт. Иккис вопроспутар киирдэхпитинэ, бу роман саха литературатыгар суолтата диэни көрүөххэйиҥ. Биһиги бу роман бэчээттэммитин кэнниттэн эдэр ааптардар хэттон сыллардаахха Софрон Данилов «Сүрэх төбөрүн тухары» романын герой, идея, ис хоһоон өттүтүнэн эмиэ хатылаабыттара диэн этиэхпитин сөптөөх. Ол эбэтэр элбэххэ эдэр ааптардар үөрэммиттэрэ. Холобур, Далан дьикти саас айымньытыгар Гассан обраһа, Николай Лугинов Мэндиэмэннэр диэн айымньытыгар Айдар обраһа, эбэтэр Егор Неймохов Сайсары күөлгэ түбэлтэ диэн детектив сэһэнигэр Элиэнэп следователь обраһа. Кинилэр хайа эмэ өттүтүнэн сүрэх тэбэрин тухары роман сүрүн геройа Аласовы салҕыыллар. Кини курдук олоххо обществоҕа улугурууну, үөскээбит улугурууну утараллар уонна ол олуну утары охсуһаллар. Ол эбэтэр кинилэр кыларыйан турар кырдьыгы өрө туталлар. Бу маны таһынан автор биллэн турар ити ойуулууругар ириирии кэмэ, бу ромаҥҥа биллэн турар ириирии кэмэ сабыдыаллаабыта диэн этэр кыахтаахпыт. Тоҕо диэтэргин 60 сыллардаахха бүтүн Союз үрдүтүнэн этэргэ дылы били личностька сүгүрүйүү суох буолбут кэмэ этэ. 1960 сыллар ириэрии кэмэ этэ. Ол бүтүн Союз үрдүтүнэн барбыта. Суруйааччылар бу личностька сүгүрүйүүттэн туорааннар күннээҕи олох, дьон-сэргэ ис туруктары туругун, дьон-сэргэ ис туругун, иитин, долгуйуутун, тапталын күннээҕи олоххо сыһыаран ойуулаан көрдөрбүттэрэ. Ол биллэн турар ааҕааччыга олус чугас этэ. Биһиэхэ манна кырдьык ол түгэнинэн эмиэ Аласовтаах таптал темата бу айымньыга этэргэ дылы сүрүннүүр диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Тоҕо этэргин манна биһиги бу Надежда Пестрякова иэйиитэ Аласов урукку тапталын санааһына, оттон эмиэ олох төрдүн быһыытынан бу айымньыга үрдээх интэриэһинэйдик бэриллибит эбит. Сүрэх түбэрин тухары роман саха литературатыгар бастакы социальнай психологическай хабааннаах роман диэн эттибит. Онон автор геройдар ис туруктарын, иэйиилэрин, долгуйууларын ойуулуур инниттэн араас ньымалары туһанар. Ол эбэтэр буолан манна биһиги көрөбүт элбэхтик ис монологу. Геройдар санаалара, иилэрэ, долгуйуулара, мунтуйуулара үрдээх үчүгдүк интэриэһинэйдик арыллан бэриллибиттэр арыллан бэриллибит иилэрэ. Ону таһынан автор манна ымпыктааһыны үчүгэйдик туттар деталлары диэн этиэххэ сөп да. Ол курдук геройдар ис туруктарын, долгуйууларын, эбэтэр холобур тугу эрэ сөбүлээбэтэхтэрин дуу, тохтоно хомойбуттарын эмиэ уус-уран деталь нөҥүө көрдөрүүлэрин бэлиэтиибит. Эдэр учуутал кыыс Саргылаана Кустурова наһаа санаарҕаабыт түгэнигэр били хатын күһүҥҥү хатыҥ анныгар турар уонна хантайан көрбүтүгэр хантайбытыгар көмүс сэбирдэхтэр буолбакка хара сэбирдэхтэр көстөллөр. Хайа хара сэбирдэхтээх хатыҥ тиийэн бэйэтэ наһаа сөҕө көрөр. Ол эбэтэр автор итинэн бу Саргылаана эдэр учуутал кыыс наһаа долгуйбутун, хомойбутун, санаарҕаабытын итинник биэрэр. Эбэтэр ылан көрүөххэ мунньах ыыта турар оскуола директора Кубаров кураанах графины охсуолуур. Дьоннор кини тылын истибэттэр. Айымньыга кини этэргэ дылы бэйэтин эбээһинэһин ситэ толорбот директор обраһын көрдөрөр, но дьон кини тылын истибэт, ону ылан кини графины, кураанах графины охсор. Тохтоон эрэ, тохтоон эрэ чуумпурун диэн эмиэ эмиэ автор ханалытан бу кини кураанаҕын көрдөрөр. Ону били улаханнык дьыалатыгар туохха да кыһаллыбатын, наадыйбатын да. Ону таһынан манна автор лирическэй киллэһиктэри эрдэтээҕи кэмҥэ саха литературатыгар улаханнык көстүбэтэх ньыманы туһанар. Ол курдук автор саҥата айымньыга киирэн биэрэр. Холобур, этэр, чэ, Надя сынньаннын, сылайбыта буолуо, онтон эн биһиги ааҕааччы өссө даҕаны олоро түһүөххэ, сэһэргэһиэх, кэпсэтиэх диэн. Инньэ гынан бу ааҕааччыга өссө автор чугаһаан биэрэргэ дылы буолар. Аны биһиги билигин ылан айымньы персонажтарын туһунан кэпсэтиһиэххэйиҥ. Бу айымньыга олох олус элбэх персонаж улахан айымньы буоларын быһыытынан киирбиттэр уонна сүрүннээн биэс көлүөнэ персонаж бэриллибит диэн этиэхпин сөптөөх. Бастакы аҕа көлүөнэ не биһиэхэ манна аҕа көлүөнэ представителэ буолар ким Левин Всеволод Николаевич кини гражданскай сэриини кытта ааспыт кырдьаҕас ытыктанар учуутал киһи. Кини кэнниттэн кэлэр Иван Иванович Пестряков, Кылбаров диэн ааттаах учууталлар көлүөнэлэрэ бу Аласовтааҕы үөрэппиттэр. Үсүһүнэн кэлэллэр сэрии буоларыгар оскуоланы саҥа бүтэрбит эдэркээн уолаттар оччотооҕу кэмҥэ да сэриигэ эрдэ барбыт уолаттар бу Аласовтаах, Надежда Пестрякова, Мария Унарова буолаллар. Төрдүс көлүөнэ бу үөрэҕин саҥа бүтэрэн кэлэн үлэлии сылдьар ким Саргылаана Кустурова көлүөнэтэ уонна бэһис көлүөнэ бу эдэр оскуола оҕолоро. Субу курдук арыйан араартаан көлүөнэлэргэ наардаан көрдөхпүтүнэ, биллэн турар тулхадыйбат аптарытыат манна Всеволод Николаевич Левин буолар. Кини бэйэтэ олоҕун хорсун олоҕунан бу эдэр көлүөнэҕэ дьоҥҥо холобур буолар уонна хайа эмэ өттүтүнэн Кини аҕа көлүөнэ хорсун-хоодуот аҕа көлүөнэни ойуулаан көрдөрөр. Ону бу көлүөнэ дьоно төһө даҕаны сэрии уот, сэрии кэмнэрэ ааспыттарын үрдүтүнэн билигин даҕаны уопсастыбаҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ ис сүрэхтэртэн туһалыы сылдьаллара бэриллэр. Ол курдук Всеволод Николаевич Левин дьиҥинэн омук киһитэ, кини бу Арыылаахха үлэлии олохсуйа хаалан баран бэйэтин баҕа өттүтүнэн уурумньу хаччытынан библиотека туттарар санаалаах. Ол эбэтэр ол кини курдук дьоҥҥо туһалыан баҕарар уонна ону таһынан бу эдэр учуутал кыргызка Саргылаана Кустуроваҕа эмиэ көмөлөһөр. Маны таһынан биһиэхэ бу көлүөнэлэри араас түгэҥҥэ ааптар арыйталаан көрдөрөрүн таһынан өссө геройдарын арыйарыгар биир символизмы туһанар диэххэ сөп. Ол курдук ааптар геройдарын ааттарын араас дэгэттээхтик биэрэр. Ол эбэтэр буоллаҕына манна биһиги ылан көрүөххэйин Кылбаана бу физика учууталын. Геройдарын сыыйа-баайы автор арыйталыыр. Омос көрдөххө кинилэр кылбайан ааттыын холобур наһаа үчүгэй киһи курдук, онтон исигэр киирдэххэ куттаһа, бэт буола сатыыра, сирэй көрбөҕө, бу бэйэтин салайааччытыгар көмөлөһөр туһуттан, бу Иван Иванович Пестряковка көмөлөһөр туһуттан Аласовы суулларар инниттэн сымыйа үҥсүүнү оҥорор кыахтаах, онон таһына эрэ кылбайар, аата эрэ кылбайар, онтон ис-иһэ кини олус уустук киһи буолан таххар. Эбэтэр Эбэтэр ылан көрүөххэйин манна Клеопатра Ксенофонтовна диэн учуутала кини бэйэтин хаччытын сүтэрэн кэбиһэн баран кинигэҕэ да кыбытан кэбиспит эбит кинигэ быһыгар уонна оҕолору балыйтаран оҕолору ньэҥнэтэр. Уонна оннук ньэҥнэтэн баран хаччытын булан баран оҕолорго бырастыы гынын даҕаны диэбэт. Онон мен сиэр-майгы өттүтүнэн олох тонуйдьу балай быһыы тахсар, ону бу аҥардас аата даҕаны Клеопатра Ксенофонтовна да диэнигэр көстөр. Эбэтэр биһиги ылан көрүөххэйиҥ манна Мария Унарованы, Алексей Петрович Аласов үөлээннээҕэ сүрдээх эмиэ өй-санаа өттүтүнэн олох уларыйыан, тупсуон баҕарар эрээри, туохха даҕаны улаханнык орооспокко аҥардас үөрэтэр эрэ ньыматын тутуһан сылдьар киһи, онон Унарова унаарбыт диэн ис хоһоонноох диэххэ сөп. Эбэтэр ылан көрүөххэйиҥ Саргылаана Кустурованы. Дьэ кинини манна олох ааптар анаан-минээн ааттыын даҕаны араспаанньалыын даҕаны сахатытар эрээри бу кыыс төрөөбүт тылын билбэтин ханалытан көрдөрөр. Ол эбэтэр ааттыын араспаанньалыын кини сахалыы ол гынан тылын билбэт. Бу кыыс ол оннуттан ааптар манан эмиэ төрөөбүт тыл дьылҕатын инникитэ хайдах буолуой диэн бэйэтин эмиэ биир проблеманы көтөхпүт эбит диэммит бэлиэтиибит. Кыыс куорат кыыһа, онон хоҕуруу үөрэнэ баран баран төрөөбүт тылын билбэтиттэн олус кыбыстан кэлэр уонна ото хоҕолор кини ыллаа, бэйэн тылгын иһитиннэр диэн биир да тылы кыайан билбэт эбит. Инньэ гынан онтон хомойон кэлэн баран бу анаан-минээн тыаҕа саха оскуолатыгар үлэлии бэйэтэ тылланан туран барбыт эбит төрөөбүт тылынтан билэр инниттэн. Инник ааптар араас тык ханалытан геройдарын ааттатылаан кинилэри эмиэ тон арыйарыгар тон ааттарын араастаан ааттан туһанар. Бу роман тон сиэр-майгы проблематын таарыйар. Ромаҥа киирбит персонажтар саха литературатын чаҕылхай образтара диэнтэн этэр кыахтаахпыт. Онно Алексей Петрович Аласов айымньы сүрүн геройа биллэн турар онно инники күөҥҥэ сылдьар. Бу Аласовынан автор кэлэр көлүөнэ ыччата, кэлэр көлүөнэ интеллигенцията маннык Аласов курдук буолуоҕа диэн баҕа санаатын эппит эбит. Кини курдук чиэһинэй, кини курдук көнө, кини курдук кыларыйан турар кырдьыгы көмүскэһэр кыахтаах.